Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Lamka Talk in a i Lamka kho kim leh kiang a talent nei tuamtuamte zonkhiatna nasep a kisunzom zel a. Tuni'n leng hiai ah ka kiang ah Pu Vungneng a om a, amah musician ahi a, amah kum 68 a upa ahi ta. Hiai bang a kum 68 a upa, tuma i hon lakkhiat kum 70 val a upa Pu San Him Hmar kha amah bangbang a siam mah khat ahi a. Tuni'n a hiai ah Pu Vungneng in a hiai guitar leh tam ngai ban ah nahmut chihte hon lakkhe ding ahi a. Kum 68 a hiai bang thil hihthei kha vang mahmah ahihmanin a tuni'n a kipahhuai mahmah, huan a i kipahpih mahmah a. Amah toh houlimna saulou in a i nei di. Tuni'n a hun hoihtak non piak theih ziakin a Lamka Talk in na tungah kipahthu kon gen a Pu Neng. A masapen in a, ken introduction nang kon bawl lel a, nang na sungkuan toh kisai saulou in a introduction non nei thei diam? Nei thei di. Kou innkuan Pasian huhna in tulaitak 11 ka hi ua maw. Ka tate, hua om teng hi pah, hua lim a ka tuansak teng maw. Tapa nga leh tanu li na zing a, kua, ta kua na zing a. Tua, ka tate pasal thum in zi nei ta. Thum mah in pasal nei ta. Tuate lak a pasal nih in tuan khin ta. Amaute tuin a Singngat a om lel ua. A numeite bel hitak ah Gouchinkhup veng khawng Tangnuam khawng ah, Gouchinkhup veng ah nih a om ua maw, pasal nei nih, khat Tangnuam ah. Huchiin tua ban ah ka tate pasal lam ah a tak pen Assam Regiment kum 16 sim a chinna ahi a maw. A nuai a hoi a tum pen hua Khavok. Tua pen. Lalsonlian maw? Lalsonlian pen. TA, Territorial Army maw. Tu kum 4 a sepna hi pan. Amah BA hin. Tua chiang numei hoi a tunga a lan ta pen mah BA hin. Tua lou a dangte pawl 10 chih khawng lel in. Tua bang a ka tate, tun ka tute hua a, hua phone khoih pen. Ka tu lak ah a nihna ahi a, tu li hi a kei sung a om lian maw. Numei a pasal a gawm, tu 22 bang mel a mu ka hi a. Nidang in Suangdai ah ka om ua. Buai ding in a, buai ma kum 7 Singngat ah ka teng a. Naupangte school kaina khawng en na in. Tua chiang buai nung lap in a, hi lam khawng kitung zak buai in a. Tua bang in a, nek leh tak zong. Chi bang a, ka tate lohsan eng khawng ne ahi khawng, nga hong om limliam Pasian huhna toh maw. Tua chiang in a, tulaitak in a kei Tangnuam saptuam CBA sung ah Vice Chairman hong pangsak, hong lensak ua maw. Tua chiang building lam ah, building ah chairman mah ka len a. Tua bang hin chin. Ka sep, ka hih theih dan toh Toupa gam na ka sepna maw. Tua chiang in a kei nuntakna ah Pasian in talent hong piak hi dia ka ngaihsut. Gamvak mi ka hi a. Tua gamvak in Pasian huhna ka muh sunsun khawng, tate naute ka chawmna hi mai. Tua sate khawng ka muh chiang zuak zel. Pasian ni kal khat bang kal nih bang va giak khe zel in maw. Tua bang a ka muhte a hou a puan zuak in. Ka tate, ka na pat ta, ka na chawm tou. Pasian huhna in ka tate thang a ka om, amau vaksa om ta kei bangmah sem lou nawn lou. I gamvak na chih leh i tua na gamvak hun sung in a sa bangzah bang na man khe ta leh? Pasian huhna buai vena kipat. 1969 kipat diary book ka nei hi'n maw. Tua a ka samatte, Pasian in hong piak sate pen ka chiamteh toutou hi'n. Kum 18 sung ka diary book teng i buai a. Kangtum. Kitaisan. 97 a kibuai hi'n maw. Tua kipat ka nisimbu a ka mat tengteng hi a ka koih suksuk nawn hi. Buai a kipat, 2014 tan a. 805. Pasian huhna toh ka muh khiat in maw. Kum 18 sunga teng a tamzaw seh nih, seh thum sawh seh nih bang a kizong khe thei nawnlou. Ka nisim bu a om in a tawpna a ka koih zel in maw. Chih leh 97 apan a 2014 tan a kha 805 man maw. Huai mate chu ki-record leh leh bangzah pha chih thei zou nawnlou di. A kithei zou nawnlou, kituak. Na gintak dan bangzah bang a pha zou dia leh huai mate. A tawm pen a sen singkung sa leh nuai sa 2000. Chih leh chu 2800 lak bang kha sa ana man khe tai chihna maw. Bang sa na mat in a na kipak pen a leh? A chi tuam bik om hia? Vompi leh sazuk a kipak pen. Vompi leh sazuk maw. Huaite'n kipahna hon pe diang maw. Pasal pha mahmah na hi chih kha a chiang nawn a, a kipahhuai. Hiai guitar kha bangchik hun vel apan a non tum theih pat a leh? Hi ka terawl apat ka tum thei. 64 chih khawng a kipat kizil in maw. Tua ka tum thei. Oh, 64 khawng apan maw. 66, 64, 66, 67 chih kuam teng lak. Terawl mekmek lai a maw. I bangbang music i chih, i instrument chi tuamtuam, music ging kilawm tuamtuam om ahihna maw, guitar bang, ahihkeileh drum bang, huaite bangbang khawng nang na na hih thei a leh? Tua lamte pawl hih theih dang nei lou. A guitar zong hi chia mek thoh a la sakte hih thei vel lou maw. Chia a zut thoh a la sak maimai. Na na hih kha ing a, tua dan hi. Oh, kipahhuai a, tuni'n a na hih theih bangbang omte non lak khe thei diam? Leh. Entute'n leh mu ut di hi tang manin a, Pa Neng in a tua guitar a zut thoh, Saidawi um a zut thoh kha hon lak khe dia hi. Kipan di maw. Bang lai dia leh tua na sak di? Hambang huai nawn in, tai nawn sate, chih a thu nawn a maw. Tua hong sa masa ni, a dawng ni hong sa ni maw. Aw leh. Chang khat leh a thu nawn nawn chih khawng dan a. Hiai kha a key om tuam dan ei voi maw. He. Siam mahmah chia. Tun, ei nin Calvary tang cross tung ah. Ah, le. Maw, sak lai ni. en in na hing ding. En in na hing ding. En in na hing ding. Nal mahmah e. Nang hiai kha bangchidan a non hichia nang leh nang kizil a non tum theih mai a, mi kiang a na va zil kha hia? Kei lunglut ching a chi mai leng maw. Ka saptuam uh pau suang sum a ka tel lai ua. Tua pan la sa sak zel in chin maw. Tua man ka la guitar la va kizil zil in. A tawpna siam khol lou dan, ahihdan khat thei in. Tua ka kizil zil leh. Oh, hichiang ka khoih theih chin in te. A dang non sak la non tum beh nawn diam leh? Tum thei veve. Aw Toupa na vualzawlna pha chih kha sa sak lai ni aw leh. Siam mahmah che. Jerusalem maw. Nalh mahmah e. Ngiau ngiau mai, siam lou mahmah. Zan lam in a, i hon lahkhiat, kum 78 a upa mah, Pu San Him, amaute, tuni a i lahkhiat thei a guitar tum toh kisai in a, huailou in a Pu Neng in leng, hiai a, Tamngai, bang leng mut siam mahmah hi chih kha, a kiza nawn a tun a Tamngai i mut sak nawn di. I bang la non mut dia le, Pu Neng? Tu in a, Khupching leh Ngambawm, i chih maw. Tangthu a gen gen. Khupching leh Ngambawm, liangvai lua sang e, gam a tangna silhpuan in ne zu, a chih. Tua. Oh, a le. A lang sa sang ni ngol le phot in a. Siam mahmah. I hiai kha Khupching leh Ngambawm lai pui maw. Oh. Nalh mahmah e. Tun a khat leuleu a. Tun a, hiai Pasian phatna la maw. Oh. Hiai a kibang mah hilou hiai bangchidan a non kheng a? Kibang in maw. Hi a eu dia ka mut dek chiang a, eu theilou. Oh. Hi pen a ki tuam, a tuam ki maw. Tuam deuh. Jordan gun gei a ka ding chih. Tedim la maw tuang sa leng a, a Paite ka thei chiah kei a. Tuang sa sang ni ngol le. Siam lua. Nalh lua tel. Hiai kha, nang hiai a Tamngaite kha na kibawl hia? He, ka kibawl. Khat sa. Kon khat kon mut, ka mut ging thiam kon test in aw. Hiai kha i chia, mut suk di ve maw. Mut haksa mahmah i ve le maw. A na te hiai chi deuh a hoih chih nang na nei tuam hia? Nei tuam in tua ding haksa gamlak bang i le maw. I biang beuh te bang, nahi te bang. I mut leh, a nupa nuam i. Gamlak a, hiai na na mut chiang ua kha, i gamsa sapna leh zat thei ve maw? Zang thei tham. Nang hiaite zang in a sa bangzah bang na na kap lum? Ka rek tam mu ning e, Pasian huhna in maw. Oh. Sakhi nou ham kiching thei. Tua chia zawng ham zong, zawng zong a omna kithei thei. Huaite non test, non hih sin diam? Oh, le hi di. Nei sakhi nou ham maw. Sakhi nou ham i chin chiang a, a sakhi omna kithei lou maw. I kim a zaban dia om uleh thong del pah. Khenkhat in hong del pah chin ten. Mui zen a hong del un i kiang tum gai uh. Khenkhat bel minute 15 khawng a pai chia, aw, gol gol la hong guk zon uh. Tua dan a Pasian huhna toh. Tampi tak man ding ka 50 lam maw. Na mu ta ta. Hichi dan a kitum in. Chai tum le. Hei kha. A sakhipi kia hilou, a tal in zong delh le. Lamdang sa dong delh un, i kiang tun chen na kap e. Pasian in. Tua chiang a zong. Zong un hi ki ma koi om dei daw chi thei nop le. A nu ham ching leuleu leng. A om nak le a zak bat le. Ong dawng khe pau. Ei, kua lam om chin tua chia. En position line a gep ding na, a zon ding na, kibawl thei. Hi leuleu. Tua, zong pen hi chia sam leuleu. I chi le. Zong te a nong sa leuleu un maw. Au! Ong chi khiam, kua lam om ve, chi kithei. Chiang a. Na kuan ding na kibawl in maw. Amau a singlin khawng kimu. Tua chiang a kichi gep le, kichi kuan le, wan cheu chi. Hoihtak a lunggel kan tua chiang a. Na lam a kuan gep le. A tangpi a tua, tangpi a. Sakhi toh zong. Ei, voi maw kisam deuh, na mut tungtawn a. Ei, sa dang a sap thei om e, na mut a. Sa dang a kisam thou ya. Lou a, sa chia kisam thei leuleu. Bang china. Sa chia pen, zu sa ham ching le. Huang pai ding kikap bal lou deuh vai chia maw. Hong nai deuh ve lang zuan he chi le. Zu sa ham ching leuleu di muk a. Hei chia. Chia, zu sa khe khe ham dan a. I muk i suk ging le a zak nak le ong khodak pai na. Zanang zong a dalang dalin singkung khawng dak in. Tua dan a. Sa chia pen i kap lup nom le tua dan a. Huap khawng gamla deuh i chi le a lem kei le. Zu sa ham na chin pah le ang. Zong in na. Zanang zong in mai. Tua dan a. A chi le na i na, ei la non mut thei diam. Na te te, hau lak luang, boi boi tu. Ka ngai nge je, chi. A gimhuai hia, na mut. Gimhuai, a ta, a na te hoih lou in tua ziak a. A na te hoih le, va let a kul lou maw. Ni chia, i muk in bawl suk le lim maw. Talent hoihtak nei na hi a, guitar tam ngai hi na, tua na mut hita leh, chi thum lam bang mut thei leh, tum thei vek a hichia om na hihna kon kipahpih uh. Huailou, pupa la chih khong, bang a nang na theih om hia? Om mai. Zong ka phuah hi, Pasian uh a toh ka samatte ka phuah nai, buah, buah ka gelh. Na samatte na phuahna maw? Ka samatte la hin Pasian thupha hong piak maw. Tua. Huai non sa thei diam? Sa thei de. Nai hon sa ve le maw. La chi thum om in maw. Chi thum tam, chi tampi chi ni. Sannem la kichi om in, tua a kaihtuam in. Hua pen zangta la kichi in maw. A kaihtuam leuleu in. Tua chiang a, zawl la chih khawng om in. Tua nungak tangval a i pu i pa ten ana kingaihna la a deuh uh zawl la kichi in maw. Tuate hin. Tua hua ka la phuah pen zangta la kaih. Oh, zangta la maw. Na nuai sang lun pal ka lohna, ka tawi kawl chiang na voi. Ka thau huai in maw. Hi tak a. Na nuai sang ka lohna maw. Gamlak a sa, vompi ngal tang a yon singkung sa lei nuai sa. Tuate ka muhna, ka matna pen, ka thau, ka kawl chiang, upaten pauna ka kawl chiang, na chi un maw thau pen. Na nuai sang lun pal ka lohna, ka tawi kawl chiang na voi. Sian in tem bang hong deihsak a, sang chih ka duang ba ching e. Na nuai sang lun pal ka lohna, ka tawi kawl chiang na voi. Na nuai sang lun pal ka lohna, ka tawi kawl chiang na voi. Sian in tem bang hong deihsak a, sang chih ka duang ba ching e. Sian in tem bang hong deihsak a, sang chih ka duang ba ching e. He kha sannem la voi maw? Zangta la. Zangta la. Oh. Zangta la pen a kaihtuam in. I sannem la pen a kaihtuam leuleu. A chih leh, i sannem la non sa thei diam? Sa thei e. I sannem la khat maw. Kei ka tunin lai hong in sang lian ka pawh von hong chi e. Kei ka tunin lai hong in sang lian ka pawh von hong chi e. Kei ka tunin lai hong in sang lian ka pawh von hong chi e. Kei ka tunin lai hong in sang lian ka pawh von hong chi e. Kei ka zua e lai hong in chil tuai pung ching. Am bang huai aw von hong chi e. Kei ka zua in lai hong in chil tuai pung ching. Am bang huai aw von hong chi e. Nal mahmah e. A chih leh chu tua sannem la, ahihkeileh zangta la chihte bang leh, tamtak ten khangnou ten, khangthak ten i chi dia maw. Kithei pha nawnlou maw. Sa thei pha nawnlou tham e. Sa theilou ki mai maw. Huai chia bang a a kilamdanna chih leh kiman lou. Huai ahihna, hiai bang a non sak khiat, a kipahhuai mahmah. Hiai kha entu tamtak ten leng, hiai dan i pu pa la, hiai bang a kisa hi chih kha a thak a ana theihna uh leh hi din i koih a maw. A kipahhuai. A tawpna pen ding in a tuni a na hun hoihtak non piak theih ziak in kipahthu ka hon gen ua Lamka Talk in a. Hiai toh kisai a, music toh kisai ahihkeileh tumging, ahihkeileh i pu pa ngeina dan i kepbitna ding a poimoh na sak om lai bangbangte a tawpna pen ding in a non gen thei diam? Tua, kei hichi dan ka lunglut lam hi mai in maw. Pu leh pa tawn dan. I Christian hi tawk leng zong, i pu i pa tat dan hek dan, a la sak dan uh leh i khangthakte in i pu i pa tawn dan mansuah lou maw. A hun hun a lah theih ding a poimohna maw. Tua ziak a la bang zong na chih tak a tulai khangthak in thei nawnlou phei kai gawp un maw. Zangta la kai khat a tuam a ning beng khat om in. Sanniam la kichi a tuam hi'n, tua chia zawl la kichi, laphei kichi a tuam a kaih a tuam hi'n. Tuate khong kithei nawnlou in, tulai la pau chih om nawnlou a, la kiphuak leh a banban a mawk lawh tou chih dan khong kihi in maw. Tua ziakin a, khangthakte'n zong i pu i pa tawndan, i khankhiat dan, hibang a na khangkhia ua, a nupa dah ni ua, hibang a, a han ni ua, tham han ni ua, hibang a la na phuak uh hi chihte khong thei dingin maw. Tua chiangin a lou khoh ching puak, a nasep khiat dan khong mansuah lou dingin chin chin thei lehang, tua hi kei zong ka deihlam. Hiai ve khangthakte zong maw, i khantouh dan toh kizui in, i nam, i pu i pa tawndan pen mansuah lou in, a hi taktak mah zui thei leng tua deih ka hi. A lim dan khat a phuah mawkmawk hilou ding maw. Tua dan. Kipahhuai e. Dan hi e. Tuni a i houlimna uh, hiai ah Pu Vungneng toh hiai tan i hun sak ding a. A siam mahmah, i gensa bangin amah kum 68 tak a upa hita mahleh khangthak tampite'n a i phak louh pa ahi a. Huaiziakin a, amah hiai tan a hon dampih banah tuni a music te eite zak theih dia hon lak khe thei ahihmanin a, tuni'n a, kum tamtak hon damtoupih lai leh chih kha i deihsak thu hi khak a, huan a music te a ngaihnuam a, thil tuamtuam siam tak a hon lahkhiakte tuni a Lamka Talk Talent a lak khe thei ahihmanin a, a tungah a thakin a kipahthu gen a, hiai tan i hun sak di. Kipak e.